ครับสวัสดีครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาประชุมที่บริษัท E Capital Thailand ประเทศมาเลเซียผมดาโตสรีสุทธิพันธ์ศรีนิการนนท์ทูตพิเศษของสำนักการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการเงินระหว่างประเทศองค์การสหประชาชาติหรือที่เรารู้จักในนามของ YDFA ในขณะเดียวกันผมก็เป็นประธานบริษัท E Capital ประเทศไทยจำกัดวันนี้ผมมีโอกาสมาประชุมที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท E บริษัทมาเลเซียพร้อมกันนี้ผมก็ถือโอกาสมาชี้แจงทำความเข้าใจในเรื่องของโครงการต่างๆที่อยู่ภายใต้องค์กร YDFA และองค์กร E Capital วันนี้ผมได้มีโอกาสได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติ4ท่านด้วยกันผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับท่านแรกคือท่านกามิซันระยับท่านเป็นผู้อำนวยการที่ดูแลเรื่องของการศึกษาดูแลเรื่องของสินทรัพย์และก็ดูแลเรื่องของสาธารณสุขภายใต้องค์กร YDFA ท่านที่สองคือท่านดาโตซักริยายูซุฟท่านเป็นอดีตนายพลของสำนักงานตำรวจมาเลเซียท่านเป็นบอร์ดขององค์กร YDFA และท่านที่3ที่อยู่ทางขวามือผมคือคุณเปาซีเบนดาโตฮับท่านดูแลเรื่องของที่ดินที่อยู่ภายใต้YDFA และท่านสุดท้ายคือมิสเตอร์ซานีท่านเป็นผู้อำนวยการด้านส่งเสริมการลงทุนหรือการกู้เงินขององค์กร YDFA เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมอยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่อยู่ภายใต้ YDFAเรามีโครงการที่จะทำเรื่องของโครงการบ้านล้านหลังในประเทศไทยซึ่งขณะนี้เนี่ยองค์กร YDFA ได้อนุมัติโครงการบ้านล้านหลังเนี่ยจำนวน33ประเทศซึ่งใน33ประเทศนั้นมีประเทศไทยอยู่ด้วยซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากองค์กร YDFA สร้างบ้าน1ล้านหลังเพื่อมอบให้กับประชาชนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยซึ่งขณะนี้เราก็ได้เริ่มขับเคลื่อนมีความคืบหน้าไปพอสมควรแล้วและผมเองก็ได้หารือกับส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยไปบ้างแล้วเราก็จะเริ่มได้เดินหน้าต่อไปนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการขับเคลื่อนโครงการนี้เนี่ยเรามีบริษัท E Capital บริษัทมาเลเซียซึ่งมีดาโตซาฮารีเบนอาวังเนี่ยเป็นประธานบริษัทท่านก็ได้มอบหมายแต่งตั้งให้ผมเนี่ยเป็นผู้ดูแลโครงการบ้านหลังๆในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวเราก็ได้หารือหลายฝ่ายแล้วก็ขับเคลื่อนโครงการนี้อย่างต่อเนื่องนะครับในประการต่อไปนั้นผมอยากจะพูดถึงเรื่องโครงการบ้านหลังๆเนี่ยก็คือว่าในจำนวนหลังๆเนี่ยเราก็ได้แบ่งสัดส่วนต่างๆขึ้นอยู่กับประชากรที่มีอยู่จังหวัดไหนที่มีประชากรเยอะก็จะได้เยอะประชากรที่ได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับประชากรของแต่ละจังหวัดนั้นๆนะครับซึ่งในขณะนี้ผมก็ได้ประสานกับภาคเอกชนภาครัฐได้จำนวนที่ดินได้โครงการต่างๆมาแล้วก็นำเสนอให้ทาง YDFA ไปบ้างแล้วคาดว่าภายในระยะเวลาอันใกล้นี้เราคงจะได้รับอนุมัติจาก YDFA เพื่อเริ่มการก่อสร้างต่อไปนะครับYour Excellency, Engineer Marcos, I would also to welcome Mr. Umberto from United Nations Global Investment Bank. Correct. To Dato' Zahari, thank you very much for attending this session. And also from, we have also from the Heritage Department of E Capital, Mr. Lim Heng Ki. Welcome everybody here. As not what we know that we are doing everything. What we did now is for humanity, for peaceful, for humanity, for harmony. We would like to know about United Nations Global Investment Bank. What is actually the function of this UNGIB in this YDFA? You mind that? Well, UNGIB stems out of an effort between YDFA and Angel Ferdinand Marcos to put together a program
whereby we can, from one aspect, do redemption of assets, of historical assets, to derive from that redemption resources for humanity. That's one aspect of it. Another aspect of it is we are preparing to assist the governments of the world and their currencies with gold backing, which is going to be required for Basel IV compliance. And so the effort is synchronous. We work very closely together. We have to, each one of us has to carry out different duties in order to be able to accomplish this complex task, which is for the benefit of mankind. Many projects like the ones that E Capital is put together as a result of our efforts will be funded, and many more. It is a humanitarian effort, and it is what's necessary, and it is also a way to guide the economies of the world towards a more equitable, more fair, and a more dignified way of handling resources, putting people to work, getting people fed, educated, health. Yeah. All these things are of utmost importance in our goals and in our efforts. Yeah, most as what you already explained is more towards humanitarian. Everything is Everything is on humanitarian. humanitarian. Yes, everything is for And humanitarian. you also Well, talk about It's also Yeah. infrastructures. Humanitarian is one section. You have the left and you have the right. yeah, Correct. The right is the infrastructure, development, and the economic system. The left deals with humanitarian, deals with food, giving out assistance for every families, including the medical facilities and education. Those are the. You have two division, which is the humanitarian and the business side. we got two sides. Yeah, it's Yes. two sides. Now, the roles of GDPA and all the subsidiaries, sovereign entities, are to facilitate and assist the current system. Yeah. The difference between the GDPA and the World Bank, the IMF, and the BIS, and also the United Nations, GDPA has its own assets. GDPA is the benefactor of this institution way back 1944 during the Bretton Woods Convention Agreement, 1946 treaty. Now, after the 1946 treaty, you have another treaty, which is the trilateral bilateral agreement. Yeah. GDPA and us became the party who provide under asset exchange program, we provide gold reserve for every country. That's why this instrument, this obligation was created as payment for us. This is ready to be utilized by the world. The only thing that I will announce to everyone is, let's forget our differences first. Let's build the world first. And then after that, we deal with the politics. We should stop dealing with the politics first, and we should join effort and join hand in hand. Right now, there's 3.2 billion people who does not eat 3 times a day. It is an embarrassment in our Time. generation. Out of 8 billion people, which we have an abundance of wealth,
The wealth that we have is 69 digits. Gudigi-zillion. Why is it that we don't use it? We can afford to give each and individual citizen of the world $1 million or more. What we don't do it? Because you have few handful of people, royalties, families wants to control the world like me. I don't want to control the world. I'm one of those royalties. I'm announcing this and I'm asking them to give us a chance to facilitate and to be the benefactor of each 172 country who became a member of us, to distribute these funds, to implement the global debt facilities, global debt forgiven, and redistribution of funds. In this way, we will eradicate poverty, we will make everybody middle class, rich, and then we'll create a new one which is super rich. So we just eradicate the poverty so they can participate in trade and commerce, And that's one of the goals on this. I'm grateful that you gentlemen came to see us for the submission of the projects. And I'm happy to announce that as of Monday, we have 65 quad credit to our system and 13 quad cash that's ready for these projects. Gentlemen, my name is Muhammad Zahari Ajawang, the Group Asset Chancellor for the E Capital World. Anyway, I thank you here with Honorable Mr. AFM and Angel Ferdinand Marcos, together as Secretary General and Ambassador of Peace for the GDFA, Global Infrastructure Development International Finance Agency under Asia United Nations. And then together here is Mr. Mark Anderson from GDFA also. I would like to say something that I'm very happy. And then first, I thanks to Honorable your appointment to me that as Under Secretary for the Asset Recovery, and then on the last September you also appoint me as Global International Bureau. Global Intelligence Bureau. But anyway, thank you, and I warmly invite Honorable to do some speech for our video today, and warmly invite. Okay. In behalf of the Global Infrastructure Development and International Finance Agency, with collaboration of E Capital. E Capital is a joint hands with us in recovery, development of assets, and also implementing financial engineering for recovery, economic recovery of the world. I would like to announce that we also signed a development projects in Manila, in the Philippines, for 3 million homes to be given to indigenous people. We also open each country for 172 countries. We have signed a contract for 1 million homes to be given to indigenous people and also for poor people as part of economic battle, recovery against war on economics. I declare the war is a primitive solution and stupid solution and obsolete to be used by other countries as way of solving economic problem. Now I challenge them to do the same thing that we can do hand in hand together. We will implement and use historical assets, gold-backed assets, and distribute these assets worldwide and earmark them for humanitarian and development of the world. E Capital is also one of the sub-companies of GDFA, and will hand in hand I will supply them with logistics together with funds and cash and
gold-backed assets to be used and for them to do their financial engineering, a sophisticated method that they invented that they will use worldwide. So I have announced it also to you guys that we are welcome for everybody to come in and submit any projects that is humanitarian and development, and we will design an infrastructure development plan together. We will supply you with international bill of exchange that is backed up by our gold, and we will do this until we fully develop the world. Thank you and God bless. Okay, thank you to Honorable did the very even very simple speech, but this one good for the world actually. But anyway, I invite just give a few words from Mr. Mark Edison, just to support his for the GDP from me. The vision that Mr. Marcos has is not to build a home for poor people, but to actually build a beautiful 200-meter house, which is a real benefit to bringing people out of poverty, giving them a job and an opportunity to work in the manufacturing and construction and all of the development that JIDIFA is looking to do around the world. So this will be a special home. It's not in a row home or a poverty neighborhood, but a 200-meter lot of land with a real yard, a 2-story house, 100 meters down and 100 meters up, a 2-car garage. So each individual in these million homes that would be built in each country will have a real home, a real place to call their own, and an opportunity to work, roll up their sleeves. He says the homes are free, but the homes come with a lot of work, a lot of responsibility, a lot of education that needs to happen. So we're excited about the opportunities and the development that's coming. Okay, thank you very much. Thank you. Absolutely. Yeah.